Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Hơpŭng niu kơkuh kơ abih bang met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng. Mông anai ơ met wa ayŏng adơi, ƀiădah mơguah lơ 25, blan 5, thŭn 2022. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng, ƀiădah mông anai kâo kiăng ră ruai brơi kơ tơlơi truh kơ ană ƀôn sang, kơ brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta khăp hăng ƀu eng kiăng thâo krăn. Ƀing phung Yuan klin, phung Yuan aroh, laih anŭn ngă tŭ juă ană ƀôn sang kơ ƀing ta, kiăng pơgŏ lui tơlơi đaŏ, kiăng lui hĭ tơlơi đaŏ, tơdah đaŏ kơ Ơi Adai, ƀiădah kơ tơpul Hội Thánh Tin Lành Đêga kơ ƀing ta, laih anŭn phak prăk, laih anŭn mơ̆ng 5 triệu, truh pơ 15 triệu, 30 triệu. Tui anŭn met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng, rơngiao mơ̆ng anŭn dơ̆ng, ñu taih čăm, ñu pơgŏ lui tơlơi đaŏ, ñu taih čăm, ia pơ xã, ia pơ huyện, ia pơ tỉnh, kiăng ký hră lui tơlơi đaŏ. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng, mông anai ta ƀuh hăng tơlơi Yuan klin, Yuan brưh, Yuan mưč, Yuan song sat, Satan, ñu ngă kơ ƀing ta, tơnap biă mă met wa ayŏng adơi. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi, mông anai kâo hmâo mă hăng tơlơi phrâo hiam kơ phung djuai ania kơ ƀing ta, war čăm phe. Ñu lui plơi pla, ñu lui anih hmua hơđang, ñu lui sang anŏ ñu, laih ñu ba hyu pơ anih pơkŏn. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi, ƀiădah kơplah mơ̆ng hrơi tơjuh rơgao, ñu dưi biă mơ̆ng čar Việt Nam. Tui anŭn mơ̆n, yua kơ Yuan klin taih čăm, Yuan klin tŭ juă, Yuan klin ngă tơnap kơ gơ̆, yua gơ̆ ngă tha sang yang Ơi Adai lăm plơi Đung. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng, mông anai kâo kiăng ră pơthâo brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta kiăng thâo. Yuan klin ngă kơ phung djuai ania kơ ƀing ta djŏp anih anŏ. Yuan klin pơrăm pơrai pơdjai phung djuai ania kơ abih bang ƀing ta ƀu hmâo sa mta tơlơi tui met wa ayŏng adơi. Mông anai, kâo kiăng ră brơi kơ thâo brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta, gah tơlơi hơdip gah plơi Đung, laih xã Ia Dreng, huyện Chư Pưh, tỉnh Gia Lai. Hrup anŭn mơ̆n kơplah mông tơm brơi, ƀiădah anŭn kâo hmâo connect hrŏm ñu, laih hiăp bĭt hrŏm ñu, ñu ră ruai rơngot biă mă, kâo hmư̆ ơ met wa ayŏng adơi. Hơget tơlơi rơngot kơ ñu, ơ met wa ayŏng adơi. Ƀiădah gơ̆ ră ruai, gơ̆ jing sa čô tha sang yang. Ƀiădah tơgŭ ur krao kiăng hmâo tơlơi rơngai kơ ƀing ta, laih tơgŭ hơduah tơlơi hơdip ta ană mơnuih. Ƀiădah gơ̆ hmâo ngă soh mơnơ̆ng hơget gơ̆ ur krao, gơ̆ jing ñu sa tơlơi djơ̆. Yua hơget lĕ sa tơlơi djơ̆ ơ met wa ayŏng adơi. Ƀiădah anih anŏ lăm čar tơpngư kơ ƀing ta lăm Tây Nguyên, čar kơ phung djuai ania ană Đêga kơ ƀing ta, pơtao Jrai kơ ƀing ta ơ met wa ayŏng adơi. Samơ̆ gơ̆ ur krao gơ̆ hơduah, laih ƀing Yuan klin prŏng ngă tŭ juă ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Yuan klin prŏng ngă sat kơ phung djuai ania kơ ƀing ta. Tui anŭn, ƀiădah anŭn amăng thŭn 2001, gơ̆ laih anŭn abih bang phung tơpul djuai ania kơ ƀing ta yua nao ur krao pơ tring Pleiku. Laih hrup anŭn met wa ayŏng adơi, ƀiădah anŭn thŭn 2004, ƀiădah gơ̆ ur krao lăm plơi Lao. Ti plơi Lao anŭn hmâo ƀing polis mơ̆ng huyện Chư Sê, mơ̆ng tỉnh, djă phao laih pơnah hĭ Rơmah Blin, laih anŭn djai pơ anŭn, laih anŭn ba nao plơi Luh. Laih hrup anŭn met wa ayŏng adơi, ñu gơ̆ anŭn, ƀiădah anŭn kiaŏ hăng tơlơi djai brŭ kơ phung djuai ania kơ ƀing ta gơ̆ nao mơyŭt kơ Ksor Blin. Laih anŭn amăng mông gơ̆ mơyŭt kơ Ksor Blin, Rơmah Blin anŭn, jing ñu ƀing công an mă gai ba ba taih gơ̆ puh đih laih djai huan. Tŏ tui anŭn dơ̆ng met wa ayŏng adơi, ƀiădah hăng tơlơi truh kơ gơ̆, laih gơ̆ glaĭ pơ sang, ƀiădah đuaĭ glaĭ pơ sang Sol Ngol, laih anŭn ƀing Yuan kiaŏ taih gơ̆ pơ sang. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi, ƀiădah ta ƀuh amăng thŭn 2004, ƀing kơnuk kơna Yuan klin ngă gơ̆. Laih mơ̆ng, čơdơ̆ng mơ̆ng thŭn 2005 truh pơ 2006, 2010. Ƀiădah Yuan klin iâu nao gơ̆ pơ xã, sa wơ̆t, sa blan, dua wơ̆t, klâo wơ̆t, laih ƀu pơdơi hrơi met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng. Ƀu dui blan, ƀu dui thŭn. Samơ̆ kiăng gơ̆ ký lui tơlơi đaŏ, laih pah meng, teng gơi gơ̆, laih mă mŭ gơ̆, laih anŭn mă kai tơngan gơ̆ ký, laih anŭn tơlư̆ gơ̆, taih čăm gơ̆, phak gơ̆, ơ met wa ayŏng adơi. Wa Ksor Phe anai ră ruai brơi kâo tăm brơi. Kâo hmư̆ hăng tơlơi anŭn kâo rơngot biă mă. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi, ƀiădah truh thŭn 2010, ñu mrăm son tah hăng Yuan klin taih čăm kơ ñu rĭm hrơi rĭm mlam. Laih anŭn ñu đuaĭ mơ̆ng čar kơ ta pô, laih đuaĭ nao pơ čar Thái. Amăng kơplah mông gơ̆ dŏ 2 blan pơ čar Việt Nam, čar Thái. Laih anŭn dơ̆ng ƀing bơnai gơ̆ dŏ pơ čar Việt Nam, laih anŭn ƀing công an xã Ia Dreng. Laih nao pơ sang gơ̆, laih tơña hơduah số điện thoại bơnai gơ̆, bơnai gơ̆ ƀu brơi, Laih anŭn kơ mŭt brơi kơ mŭt amăng sang, laih anŭn công an xã mŭt lăm xưởng gơ̆ laih tŭ mă bơnai gơ̆. Tui anŭn met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng ta ƀuh ƀing Yuan klin ngă kơ ƀing ta. Biă dah ƀing ñu mă bruă kơnuă nhà nước Cộng sản Việt Nam ñu ngă lu tơlơi brưh mưč kơ phung djuai ania kơ ƀing ta. Kơtư̆ mă bơnai gơ̆ laih ngă sat kơ ană bă gơ̆ ơ met wa ayŏng adơi. Hiư̆m pă tơlơi pơmĭn kơ ƀing Yuan kơnuk kơna Yuan klin ngă kơ ƀing ta hrup ră anai. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi, biă dah anŭn mơ̆ng anŭn ñu lĕ či pơdjai bơnai gơ̆, biă dah kơtư̆ mă bơnai gơ̆, laih gom ƀô̆ gơ̆, laih anŭn gom ƀah gơ̆, huĭ kơ hrek, laih anŭn tơdah lĕ pô bơnai gơ̆ ƀu brơi, bơnai gơ̆ ƀu pha ngui, pô công an anai ñu kiăng pơdjai gơ̆. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi ta ƀuh hăng tơlơi anŭn ta rơngot biă mă. Mơ̆ng anai kâo glăk hơduah anăn ñu. Biă dah anŭn kâo kiăng thâo anăn ñu, biă dah anŭn kâo ñu hmâo ră brơi tơm brơi kâo wơr. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi ta hmâo ƀuh hăng tơlơi Yuan klin ngă kơ ƀing ta ră anai. Tơdah ta đuaĭ mơ̆ng sang anŏ kơ ƀing ta, ƀing ñu kơtư̆ mă bơnai kơ ƀing ta, ƀing ñu pơdjai kơ phung djuai ania kơ ƀing ta tơlơi tơgŭ tơgăm. Samơ̆ hrup anŭn hiư̆m pă met wa ayŏng adơi. Tơlơi gơ̆ dŏ pơ čar Thái anai jing ñu gơ̆ huĭ, gơ̆ huĭ biă mă, ñu lĕ bơnai kơ pô anŭn. Ñu lĕ tơdah ih ƀu iâu lĕ pô rơkơi kơ ih kâo či pơdjai kơ ih. Tơdah ih ƀu lĕ thâo kơ ñu. Tui anŭn bơnai ñu hmâo iâu lĕ rơkơi ñu, ñu lĕ tơdah ƀing ih ƀu lĕ, laih anŭn arăng či pơdjai kâo yơh, phe. Hrup anŭn gơ̆ dŏ pơ čar Thái gơ̆ ƀu sŭk dŏ dơ̆ng ƀơ̆ng huă. Yua kơ huĭ kơ bơnai gơ̆ djai. Yua tơlơi anŭn mơ̆n. Yua kơ mơ̆ng anŭn, biă dah anŭn hăng tơlơi khăp pap prŏng laih anŭn gơ̆ đuaĭ glaĭ. Mơ̆ng đuaĭ glaĭ anŭn ƀing công an nao mă hĭ gơ̆ dua kơ bơnai ñu. Krư̆ hĭ amăng sang să laih hmâo tơjuh hrơi năm lăm. Laih ƀu brơi ƀơ̆ng huă, laih ƀu brơi ngă tơ anai tơ adih met wa ayŏng adơi. Hăng tui anŭn met wa ayŏng adơi, biă dah anŭn tŏ tui dơ̆ng. Gơ̆ ƀu hmâo ngă soh ôh, laih anŭn gơ̆ đaŏ kơ Ơi Adai kiăng ngui Noel, ƀơ̆ng Noel, laih anŭn hơ̆k mơak hrơi Khua Yang Yêsu lui plơi hiam trŭn ƀơi lŏn tơnah, laih anŭn tŭ tơlơi git gañ đơ đam lŏn tơnah, biă dah anŭn gơ̆ ngă hơ̆k mơak hrơi Noel. Samơ̆ ƀing công an mă taih gơ̆, taih pah meng laih anŭn taih phak krư̆ kơđăl gơ̆ ơ met wa ayŏng adơi. Tơlơi anŭn rơngot biă mă. Biă dah mơ̆ng anŭn ta hmâo ƀuh laih anŭn ñu tŭ treo kơ wa Si Phe. Laih tŏ tui, wa Si Phe ƀu ăt ƀu lui tơlơi đaŏ lơi mơ̆n. Biă dah kĭ mơ̆ng ai, samơ̆ ñu ƀu thâo lui tơlơi đaŏ ôh. Tơlơi đaŏ Đêga kơ ƀing ta ñu tŭ gir mir. Laih anŭn gir abih pran jua. Ană ñu nao sang krư̆, biă dah 6 thŭn pơ trại Phú Yên Xuân Phước. Laih hrŏm ai kơ pă kloh. Samơ̆ mơ̆ng anŭn, ơ met wa ayŏng adơi. Biă dah anŭn wa Si Phe ƀu tui lui ôh tơlơi đaŏ kơ gah pul Hội Thánh Tin Lành Đêga kơ ƀing ta. Gir run, laih mă bruă kơ Ơi Adai. Gir run, laih anŭn thâo khăp kơ ană ƀôn sang, laih anŭn thâo wai lăng plơi pla kơ plơi đŭng kơ ƀing ñu. Hrup anŭn ƀing met wa ayŏng adơi ƀing thâo mơ̆n. Yuan klin iâu gơ̆ pơ să taih hrih blan. Yuan klin iâu gơ̆ nao pơ să taih hrih thŭn. Samơ̆ tơl đuč nuč ñu amăng thŭn 2001, Yuan klin ăt taih gơ̆ mơ̆ng ai. Laih thŭn 2002, biă dah anŭn lơ 21 blan 3. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi, biă dah kâo kiăng ruă tơlơi phrâo truh kơ ñu hmâo ră brơi kơ ƀing ta tơm brơi. Wơ̆t kơ kâo pô. Biă dah anŭn amăng mơ̆ng gơ̆ dŏ mơñum ia tra. Mơñum ia tra, mơñum ia mih dŏ lăm ui kyâo. Biă dah gơ̆ hmâo dua klâo čô pă čô, laih anŭn pơdơi hrơi dơ̆ng. Samơ̆ Yuan klin công an, cộng sản, ñu nao pơ sang gơ̆, laih anŭn taih čăm gơ̆, laih anŭn ngă sat, laih ket đŏk gơ̆, taih bruai gơ̆ ƀơi lŏn. Samơ̆ tui anŭn met wa ayŏng adơi. Hiư̆m pă tơlơi Yuan klin ñu ngă kơ ƀing ta ră anai. Bơnai gơ̆, ƀing Yuan klin tŭ mă hĭ, laih pô gơ̆, arăng taih kiăng taih pơdjai gơ̆. Hrup anŭn, mơ̆ng anai ñu ƀu sŏn tah ƀing kơnuk kơna Yuan klin lĕ či mă krư̆ gơ̆ tơdah gơ̆ ƀu lui tơlơi đaŏ. Laih anŭn kiăng phak gơ̆, laih anŭn tơdah gơ̆ đaŏ kơ Ơi Adai. 5 triệu truh pơ 15 triệu. Laih anŭn 30 triệu prăk Việt Nam. Ơ met wa ayŏng adơi ta hmư̆ tơlơi anŭn ta rơngot biă mă. Yuan klin ră anai ƀrư̆ hrơi ƀrư̆ ñu ngă kơ ƀing ta, Yuan klin ră anai ñu ngă ƀrư̆ kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta. Samơ̆ hiư̆m pă ƀing ta mĭn ră anai. Tơdah ta kiăng mă ngă giŏng bruă kơ ƀing ta, brơi ƀing ta tơgŭ đĭ, brơi ƀing ta ha pran ha jua, brơi ƀing ta thâo hluh Yuan klin ngă sat kơ ƀing ta ră anai. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng. Mơ̆ng anai, kâo hiăp rơđah, kâo hiăp prŏng, kâo kiăng ƀing ta hmư̆, kâo hiăp hăng, kâo kiăng ƀing ta thâo hluh. Tui anŭn met wa ayŏng adơi, mơ̆ng anai ñu hmâo đuaĭ laih mơ̆ng čar Việt Nam laih truh čar Thái. Kiăng rơkâo kơ duah ƀing UN kiăng djru kơ ñu. Laih anŭn wơ̆t hăng pô hlơi ñu thâo, laih pô hlơi ñu thâo hră brơi ƀing ta djru kơ ñu bĕ. Laih anŭn rơngot biă mă ta hmư̆ hăng tơlơi truh kơ ñu. Lu mơnuih ƀing Jrai tai bai kơ ƀing ta ka thâo hluh. Samơ̆ tui anŭn mơ̆n ñu ră ruai plơi Đung, plơi Đung, lĕ să Ia Drê kơ ƀing ñu. Mông anai, ƀing ană Jrai ƀai kơ ƀing ta đĭ rơdêh. Pơpă nao pă dŏ, ƀing Yuan klin, công an giao thông mă hĭ, phak hĭ gơ̆, laih anŭn 5 triệu, 6 triệu, 7 triệu, laih mă rơdêh gơ̆. Djŏp anih anŏ ơ met wa ayŏng adơi ta ƀuh hăng tơlơi anŭn ta rơngot biă mă. Yuan klin ngă kơ ƀing ta ră anai. Samơ̆ hiư̆m pă ƀing ta dŏ lăng, samơ̆ hiư̆m pă ƀing ta dŏ hmư̆ đôč. Yua hơget ƀing ta ƀu dưi pơhiăp, yua hơget ta ƀu dưi čih Twitter, yua hơget ta ƀu dưi čih Facebook, yua hơget ta ƀu dưi čih WhatsApp, laih anŭn YouTube, ta dưi ngă abih bang. Pơdah tơlơi soh Yuan klin. Anŭn tơlơi yom pơphan kơ ƀing ta đuaĭ nao dŏ pơ čar rơngiao. Anăm ƀing ta dŏ ƀưng, laih anăm ƀing ta dŏ klum păn, laih anŭn anăm ƀing ta dŏ mă krăm mơ̆t met wa ayŏng adơi. Ta hrăm brư̆, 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 Mi lĕ step by step. Never give up. Okay? Tui anŭn mơ̆n, ƀiădah abih bang bruă kơ ƀing ta ră anai. Ta đuaĭ laih pơ čar rơngiao, laih anŭn ta khŏm lăng phung djuai ania ƀing ta. Ta đuaĭ laih pơ čar rơngiao, ta khŏm hiăp kơ Yuan klin ngă hơget phung djuai ania kơ ƀing ta. Anŭn tơlơi yom pơphan kơ ƀing ta, ră ruai tơlơi pơhiăp kơ Ơi Adai, laih phaih kơ tơlơi pơhiăp kơ ƀing Yuan klin ñu ngă sat kơ phung djuai ania kơ ƀing ta. Djŏp anih anŏ. Mông anai, ih ƀuh, ƀing nguyên thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, wơ̆t hăng thủ tướng Phạm Minh Chính, hơnai čar kơ čar Việt Nam anai ñu rŭng răng, ñu pĭt ƀu hiam, laih pĭt dŏ rơngot hning. Yua kơ ƀing ta brư̆, thŭn brư̆, laih đuaĭ čah črap, laih anŭn pơdah laih bruă kơ ƀing ta. Samơ̆ mông anai ta pơdah đĭ, pơdah đĭ, pơdah đĭ, pơdah đĭ, anŭn tơlơi yom pơphan kơ ƀing ta. Anăm lĕ ôh, lĕ kơnuk kơna Yuan klin laih anŭn lŏn čar kơ ƀing ñu lŏn čar tơm ngư. Phung pơtao Jrai kơ ƀing ta met wa ayŏng adơi. Kơjăp bĕ, bruă bĕ, hăng tơlơi anŭn. Arăng lĕ tiểu vương quốc nhỏ, ƀu djơ̆ tiểu vương quốc nhỏ kinh pô lĕ met wa ayŏng adơi. Tiểu vương quốc Jrai. Tui anŭn mông anai ta kơjăp, laih abih bang bruă. Anăm huĭ hyưt ôh, laih abih bang bruă kơ ƀing ta. Hrăm tơlơi Jrai kơ ƀing ta, hrăm tơlơi Mi kơ ƀing ta, hrăm tơlơi hơget kơ ƀing ta thâo, tơdah ta hrăm ta kơdŏng glaĭ kơ ƀing ñu. Yua kơ ƀing ñu ngă sat, tơlơi soh kơ ƀing ñu taih glaĭ ƀing ñu, ƀu djơ̆ ta ngă kơ ñu met wa ayŏng adơi. Tơlơi soh kơ ƀing ñu ngă glaĭ kơ ƀing ñu ră anai. Tơlơi soh kơ ƀing ñu phaih glaĭ kơ ƀing ñu ră anai. Tơdah ƀing ñu hmâo taih kơ ƀing ta, tơdah ta đuaĭ. Tơdah ƀing ñu hmâo ngă sat kơ ƀing ta, pơpă ta nao. Ơ met wa ayŏng adơi. Khăp hăng ƀu eng kâo khơi. Gir run, laih anŭn hrup hăng kâo hmâo ră ruai pơ stories wa phe ră anai. Rơngot biă mă, bơnai gơ̆ arăng kơtư̆, pô gơ̆ arăng taih, laih anŭn sang anŏ gơ̆ arăng taih juă tơlơi ră anai. Ƀu brơi tơnum, ƀu brơi pơpô kơ Ơi Adai, gơ̆ jing sa čô mơnuih ƀu thâo phe pho. Gơ̆ ƀu hmâo mơnuih hrăm hră, laih anŭn gơ̆ hmâo ngă pơar anai tih met wa ayŏng adơi. Gơ̆ đaŏ kơnơ̆ng đaŏ kơ Ơi Adai kiăng hiam, laih nao hmua pơ sang, sang pơ hmua. Samơ̆ hiư̆m pă Yuan klin dŏ ngă kơ gơ̆ ră anai. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng. Mông anai kâo pơhiăp brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta gir run, mă bruă kơ ta pô, anăm mă bruă meo jŭ meo kŏ, meo jŭ meo kŏ kiăng ƀơ̆ng kơ ta soh sel, meo jŭ meo kŏ kiăng pơrai tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Mông anai ñu pơkŏng kơ kâo dŏ lăm čar Kur čar Thái, laih ñu kiăng kâo djai ƀu hmâo anih dơr, ñu kiăng kâo djai hăng tơlơi rơkut rơgăm, ñu kiăng kâo pơnăm grŏng kơ đuaĭ glaĭ Việt Nam. Ơ met wa ayŏng adơi, kâo thâo, abih bang bruă Ơi Adai ñu pơdah laih kâo laih. Ƀiădah, ƀing ñu lĕ ñu hmâo tơlơi dưi sa hrơi tơdơi, ta tơlơi dưi kơ ta mơ̆ng Ơi Adai. Tui anŭn met wa ayŏng adơi, ƀu djơ̆ ta tơlơi dưi mơ̆ng ană mơnuih met wa ayŏng adơi. Tơlơi dưi kơ ƀing ta mơ̆ng Ơi Adai. Ơi Adai laĭ brơi kơ kâo ră anai kâo kiăng laĭ brơi kơ ƀing ih abih bang bruă. Ơi Adai laĭ brơi kơ kâo hơget kâo thâo hluh, kâo či laĭ brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ kâo ră anai. Anăm huĭ ôh, ƀing ih ča huĭ, ƀing ih ča djai, ƀing ih ča huĭ, ƀing ih ča arăng taih čăm, ƀing ih ča huĭ, ƀing ih ča bưp tơlơi rơngot hning. Wơ̆t sang anŏ đet đe đet đai prŏng tơgŭ bĕ. Tơgŭ thâo ngui Facebook khŏm ngui. Ñu thu điện thoại, mă điện thoại hlơi, ñu thu điện thoại, mă điện thoại hlơi. Arăng krư̆, arăng thâo anăn ƀing ih, arăng taih čăm, arăng thâo anăn ƀing ih. Tui anŭn bruă hơget tơlơi truh kơ ƀing ih, ih khŏm phaih. Anăm ôh arăng taih kơ ih, ih laĭ ƀu hmâo taih. Yuan klin ñu ngă kơ ih sat samơ̆ ană Jrai ƀing ih ngă ƀu sat ôh. Pô ƀing mlŭk ñu mă bruă ƀing Yuan klin, kiăng pơrăm pơrai tơlơi djuai ania kơ ƀing ta. Pô ƀing ƀu thâo hluh ñu kiăng pơrăm pơrai. Tơdah ta thâo hluh, ta hmâo hil kơ phung Yuan rŏh ôh, ta hmâo hil kơ phung Yuan Cộng hòa, ƀôdah phung Yuan Cộng sản. Ƀing ñu hil kơ ta, ƀing ñu kiăng mă lŏn tơnah kơ ƀing ta, ƀing ñu kiăng pơdjai kơ ƀing ta. Ơ met wa ayŏng adơi. Mông anai, ƀing Cộng sản ñu kiăng pơdjai kơ ƀing ta rĭm hrơi. Samơ̆ brơi ƀing ta tơgŭ hrŏm hơbĭt. Mă bruă, đĭ ai tui nao pơ anăp. Ƀiădah ta hmâo hil pô hlơi met wa ayŏng adơi. Ta ƀu hmâo ngă sat kơ phung hlơi ôh. Ta khăp kơ abih bang djuai mơnuih kơ ƀing ta dŏ lăm tơnah anai. Samơ̆ ƀing ñu pơdjai ta, ƀing ñu mă lŏn tơnah kơ ƀing ta. Hlơi pô tơña kơ ƀing ta. Hlâo adih ƀing gah tơpul Yuan mơ̆n. Ñu tơña meo kŏ, meo kŏ, meo jŭ ñu tơña kơ kâo. Ñu laĭ yua hơget ih hil kơ Cộng sản. Kâo laĭ kâo hil Cộng sản, yua kơ Cộng sản mă lŏn kâo, Cộng sản pơdjai amĭ ama kâo, Cộng sản pơdjai ơi yă, laih adơi ayŏng kâo. Tơdah ƀing Cộng sản mă lŏn ih hil mơ̆n. Tơdah ƀing Cộng sản mă bơnai ih ƀôdah anŭn ngă rơkơi kơ ih, ih hil mơ̆n. Hrup anŭn cộng sản taih, anŭn ih anŭn ih hil mă. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi. Mông anai, kâo ƀuh lu ƀing mơnuih, laih anŭn meo ču meo kŏ kiăng pơdjai kơ ƀing ta. Hrup anŭn, anăm huĭ đơi ôh met wa ayŏng adơi. Tơlơi hơdip kơ ƀing ta Ơi Adai ñu djă. Tơlơi hơdip kơ kâo ră anai Ơi Adai ñu djă. Ơi Adai laĭ ôh, ơ čô, ơ ană, ơ mon, ơ ană kâo khăp ih či nao laih. Hiư̆m pă kâo thâo hmâo tơlơi tui. Hrup anŭn mơ̆n kâo ră brơi kơ ƀing ta ră anai, ơ met wa ayŏng adơi. Brơi ƀing ta kơjăp tơlơi tui kơ ƀing ta, sa hrơi kâo či ră brơi tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng, mông anai hơ̆k mơak ƀăng hrơi anai truh kơ abih bang phung djuai ania kâo khăp hăng ƀu eng. Kâo bơni lu, ƀing ih hmâo hmư̆ hăng tơlơi kâo pơhiăp, tơdah ƀing ih khăp hăng tơlơi kâo pơhiăp, brơi ƀing ih đăng ký, laih anŭn kiaŏ tui lăng hrơi ih mông. Yua dah kâo dŭm tơlơi kâo pơhiăp ƀu hmâo ƀlŏr lĕ kơ met wa ayŏng adơi ôh. Kâo kiăng khăp, kâo kiăng ƀing ih gir run, mă bruă, anăm lui ôh tơlơi đaŏ kơ ƀing ta. Gir run, Yuan taih kơ ƀing ta ka tih ka anai, tơlơi đaŏ kơ ƀing ih či kâo thâo krăn ƀing ih sĭt. Ơi Adai ñu ăt lăng, yua dah Ơi Adai ñu laĭ amăng tơlơi pơngăp kơ kâo, ñu laĭ kâo khăp kơ phung djuai ania kơ ƀing ih, samơ̆ phung djuai ania kơ ih ƀu thâo gum gôp, laih kâo khăp kơ phung djuai ania kơ ƀing ih, samơ̆ djuai ania kơ ƀing ih ngă mơneč kiăng pơdjai tơdruă. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi mông anai, brơi ih kơjăp hăng tơlơi đaŏ, ñu khăp kơ tơlơi đaŏ kơ ƀing ta ră anai. Abih bang bruă kơ ƀing ta ngă, Ơi Adai ñu khăp, samơ̆ mông Ơi Adai brơi kơ ƀing ta sa hrơi tơdơi, ƀing ta aka ƀu thâo krăn hrơi pă. Tui anŭn met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng, mông anai ƀing Yuan ñu pơkŏng kơ ƀing ta dŏ čar Thái, ta ăt dŏ tui ngă glaĭ kơ ƀing ñu. Ta ƀu hmâo blah hăng tơlơi hơget ôh, ta hmâo tơlơi kơhnâo hrup hăng ƀing ñu, samơ̆ tơlơi pơhiăp hơget ta ƀuh, tơlơi soh kơ ñu taih glaĭ kơ ñu. Tui anŭn met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng. Mông anai anăm huĭ met wa ayŏng adơi. Kâo pơmĭn, tơlơi hơdip kâo, kâo jao kơ Ơi Adai. Mông anai tơdah ƀing Yuan klin ñu pơdjai kâo, ƀiă dah tui anai tui adih, ƀing đơ đam lŏn čar ñu ăt thâo laih. Hơget tơlơi hiăp kơ kâo mông anai. Hơget tơlơi pia kơ kâo mông anai. Ơ met wa ayŏng adơi. Mông anai ƀing công an, djăp công an anih anŏk laih ñu kiăng hơduah tơlơi pơdjai kơ kâo. Wơ̆t meo ču meo kŏ kiăng ngă tơnap kơ kâo. Samơ̆ ƀing ñu pơklah kơnung pha djuai. Ƀing ñu phân biệt anŭn tui anai tui adih. Samơ̆ kâo ƀu hmâo phân biệt. Kâo khăp kơ abih bang phung djuai ania, kâo khăp wơ̆t hăng phung Yuan rŏh. Kâo khăp abih bang phung djuai ania, lơ đam mơnuih, đơ đam lŏn čar samơ̆ pô mơnuih khăp kơ Yuan anŭn kiăng ngă kơ kâo. Pô mơnuih khăp kơ Yuan anŭn kiăng pơdjai kơ kâo. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi. Mông anai mơnơ̆ng hơget ta thâo ta pơhaih. Pơhaih brơi ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta thâo. Pơhaih brơi đơ đam anih anŏk kiăng thâo hluh kơ bruă Yuan klin ngă sat kơ ƀing ta. Hơ̆k mơak ƀăng hrơi anai ơ met wa ayŏng adơi, laih bơni, laih anŭn dŏ hiam.